hewan. Ayam berkokok. Anjing menggonggong. Kucing mengeong. Kuda meringkik. Harimau mengaum. Kambing mengembik. Sapi dan kerbau menguak. Burung berkicau. Serigala melolong. Tikus mencicit. Ular mendesis. Nah, sekarang ayo kita berlatih soal. Hubungkan dengan jawaban yang benar. Ular mendesis. Berkicau. Meringkik. Menguak. Melolong. Isilah suara hewan-hewan berikut ini. Berkokok. Mengaum. Mengembik. Mencicit. Mengeong. Hitunglah berapa jumlah hewan yang mengeluarkan suara. Dua. Tiga.
4. 1. Lengkapi kata di bawah ini.